Ahanmamaktada Meerel gi Mingsel YouTube channel asigi maikaidigi mayambu Ningthoujam Bikash Singh na ikok nona tarama ukjari mayamgi mafamda kudol tamjanamagi damak ngasi asengmu thokiba wari amaga puduna laksare wari asi thokjom tuni mahak masamakna thabirapani masamakta thokiba adugumnaba asengma thongdok amani wari asi mahaki mahutchinduna aina mayamgi mafamda lijaraklagi wari asi lijaba matamda soikiba ngamkiba kaya rawashu mayamda gakpiyu hojik mayam punna wari asi taminarasi aina chahi 15 suba adaida thokiba thodok amani matamdo ningtham thani aikhoi ichil inaw marini aina atombani aduga aise 5 wokni aiga pokminariba yambado pung thilli 5 wok oibase pung thinbada afawbu oini haiduna babana yambado pung thinba tamalli adubu aigi punchida thokiba akibu wari khara mayagi mafamda kudol tamjagi matamdo ningtham thagi inglaba matamni ayuk anganbada hogalaga chingda sing chanba yamna chanaba matamni aikhoi sagaigi kaka amalai kaka aduna sing chanba chatse haiduna haubalai aigi iyambabu aibudi singda chattabani aigi iyamba faibokto madi kaka duga he chingda chatli numitudi dadado masa nungaite haiduna chatlaroi haiduna kakada haiki aishu mikap thoklaga tumthaba yadabagi phone pairaga shum lerami dadana chatlaroi haibaduda kakada aina ai oina laklage kahaktang ngairamu haiduna haiki adubu aidi singda toina chatabadina kari pugani haibasu khangde thang amaga thori amaga puduna chatli aina loisanbado khitangdi kuina changki adubu aina thoglakpa matamdadi kaka hoi chatlaga lerami aishu thoglak abadina makhoi tanarage haiduna shum lakpana thanga patma pa yaraki mafam adu yarokko matamda aigi sing punaba faija sanaba fi purakte haiba ai khanglakhi adu amuk kauduna ayumda muk changlai aduga amuk thoglai kakawoi shu thengnaba nate aishu nupana bu haiduna chenchat chatlaga shum lakpaduna lobuk lambi faudi yaraki ai wakhaladi yamna kiba fauki lambung ahum phangba thanga pat adu fawarga lakpado adubu kidaba saduna shum lakpana matamdo pungshu ahum adai muktaram gadaba male matamduda ai lobuk lambi aduga tainana leiba lampakto yokshilakhi lampaktugi matai waida tingkhang oi kai oi tawba kharashu hawi aishu haiphet yenglui mafam adudagi mi dawna tawba awangba amaga anemba amaga marum adudagi tholai mafamdo mishu kanasu satpanate ai adu ubuda shwai law kuina leitharabadi faroi khanduna kaka hoi thengnarabadi chatminarage khanduna aige khawdu yariba thangdo lapthoklaga bairaga chenba hawi adubu aina chenbaga mami ani dusu cheli aina chenba lepaga mami ani dusu chap lepi matamduda aina khalai ngasidi aigi matam loiridana adubu aigi laibak faba amana matamduda aikhoi khunbu konbiriba ishor mabusu ningjinglakhi khunbu konbiriba ishorbu chena thamuida ningjai ai khirabashu panthaba tawdana chelai aina masidi mira laira haiduna muktangdi yenge khanduna chap leplaga khu kullaga paktharaga mamiduda yengi matamduda mafamduda lairiba electric post adugi marumduda mami anidisu lumlaga lopagi mawung dawna amuk tawrai adudagi mami anido uba fangidre matawdu ubada ai kibana loire kakawaisu ching fawdu yarum khioi khanduna ai hanna yengamdana ching adugi makhong yawnaba chelai uchinna ching adugi makhong yokshilai ching makhong mayada leipung dawna tawba leitong ama leitong adugi nakandagi miyai challaba nupa amaga nupi amaga thoglai makhoi animak angauba phijol ngakta setli
Makhoi ani aiga thengaduna aina asumna amu hangi mama ine hojikta somda chingda singchanba mi khara kakiba uhobra aduda makhoi anina ching lemna ingtapna asumna khumai ngaihaki mamangda makhoi ahum kakibane haiduna hairei aduga aina ngasai thengnakiba singdo loina tamlammi makhoina asumna amu hairei karisu eramoida kirunu mafam aduda pisakka tomchaga hehe punduna leibane ado matungdadi mafamduda asiguma matamsida natomta chatkanu nongsu ngangadaba yamna wali nakhoina chingda chatlise nganman khrene haiduna hairei aduga amukshu chatlo makhoina nangbu soidana ngairamlagani hairakhi aishu adu hairakpadagi akiba kharadi fare makhoina laknaba oiramgani haiduna khalle adudagi aishu hoi hairamlaga khongnei thuna mafam adudagi lakle khara chataga tunghanduna yengi aduda ngasagi laitung adwaida lehobada amata leiramdre kanasu leibu uramde ai kitang di chingnaba poi adubu ai kibadi tawdana asum lai ching yaure chingya yaurabadina kaka hoi kakado lapnu khumai ching adugi chingkhong kabamda lei haiduna adudagi aishu kaka hoigi manak yaunaba kanna cheli makhoidi famlaga ai ngaiduna leiramki aishu manak yaure makhoina aibu ngairamdabagi aina kharadi shauki warauna wa kharadi makhoida hairami kakana asumna amu hairei aikhoina nangbu fana kuina di ngairamane kuimalakpaduda lak aroidra khanduna chatlabane adudagi aishu aishu khara thengdokre aduga amuk thoglaaga faicha oinaba fido khauramdana yumda amuk changlubane yumda changamdrabadi kaka hoiga sum thengnaramgadabane asum chatna aina thengnarakhiba singdo kaka hoida wari lirami aduga ngasai hairakpa palakpa singdushu palli maming anido hek panbada chatlamba kakado ngaihak chap lepi aduga mamaido ngaklapna aingolomda onchinduna hairei adugi mi anidudi sikiba chahi animuk farabane hairaki wadu tabada aishu kiba sum helai aduga ching karamda leipung leitung marakta fi angauba setpa thengnabadushu mi nate mafum adu laifamni hairaki adu hairakpaduda ai tu chungkiba khangaude amuka hena kikhre khangaude ai chatna tungmang yengi aina thengnariba chatminariba kakase asengba kakara natraga laira haiduna ai sum khanjane ai khoina chaliba matam adushu nonghalamdaigi pung mari tasilakpa adwaini aikhoina kariba ching adudagi sing changadabashu nate sing adu lalaga leiba ching amadagi sing changadabane aidubu aina sum yengmada kakada asengba kakadi oiramki aduga kakana amuk aina ngasai thengnakiba mami ani dusu makhoina hingligaida makhoi ani asiguma matamsida punna chatminabani haiduna hairaki amuk mathi phongbani hairaki aduga chinyada thengnaba fingau shetpa ani dusu aikhoi lamsibu panmiriba ibudo marjing oiramgani haiduna hairaki asum tawna aikhoi sing chanduna asoi agam yaudana yumda halaki aduga numitudagi aishu matung sing chanba amuk hanna chatkide wari asi thokchom toni bahakna thabirakpani mayamgi mafamda aiba natraga asengba thokiba wari leibirabasu aikhoina pijariba whatsapp number asida soidana maki thabirau haina ningsingjari channel asida thagachariba wari ayambana asengba thokiba thongdokna ayambani mayamna wari thabirakpa kaubiganu asigi iroinana ngasigidi kainarasi mayam mathangi numita akiba wari kaya khudol tamba ngambo ijage